senarioù evit ar re vihan, ar re vras. Bevet he doa e Mayotte, pad dek vloaz? C'hwec'h. C'hwec'h vloaz. Hag aze he doa kroget, nann, kroget poa a-raok da skrivañ? Ba, dreist-holl kroget e Mayotte. Hein, ya, ya. Kroget e Mayotte da skrivañ e galleg, da gentañ. Ha war-lerc'h, ur wech erruet e Breizh, distroet da Vreizh, kroget he doa da skrivañ istorioù all. Neuze, penaos e oa deuet mennozh manegoù ar RCP dezhi? Aha, aha. Marteze e oa tud ampechet war zefonoù? Ya, setu. Aha! Ne ouiet ket ouzhpenn! Me 'meus ur verc'h hag a zo ganet gant ur gudenn, n'eo ket ur gudenn bras-bras-tre, met ur gudennig a zo hag a zo un tamm kasaüs eviti rak he brec'h war an tu kleiz a zo un tamm reut. Setu ne c'hell ket ober traoù traoù fin-tre gant an dorn, an tu an tu dioù, an tu kleiz kentoc'h. Setu pa oa hi pemp pe c'hwec'h bloaz me 'moa ijinet gant ar vugale all er familh, me 'meus ur paotr ha daou div plac'h all. Setu me 'moa ijinet lakaat anezho da gompren perak e oa diaes da merc'h a-wechoù lakaat loereioù da skouer pe ul penaos skoulmañ lasoù e boutoù. Seurt traoù a oa diaes dezhi d'ober pe troc'hañ un tamm kig gant ba pa ne da ket mat an dorn. Diaes eo bountañ war ar gontell pe seurt traoù pe troc'hañ un tamm paper, traoù fin-tre d'ober. Setu me 'moa ijinet 'pad un nebeud devezhioù on doa graet ar c'hoari-se er familh. Setu pep hini hon doa gwisket pe ur chaosetenn a oa, 'oa ket manegoù e gwirionez, ur chaosetenn. Setu war an dorn hag difennet implijout an dorn-se. An dorn a chome a-dreñv-kein. Setu 'pad un nebeud devezhioù hon eus graet evel-se evit kompren perak e oa diaes da da Chloé, Chloé zo ar merc'h-me, hag e oa diaes dezhi ober traoù. Hag e oa ret deomp kompren e oa diaes hag sikour anezhi hep dezhi bezañ aotret da bezañ rediet da c'houlenn bewech dont da deus da'm sikour mar plij, ne c'hellan ket, ne zon ket a-benn. Setu ni a hon oa komprenet e oa diaes dezhi bevañ dija gant an ampech-se ha diaes ober traoù hag hon eus komprenet e oa mat deomp sikour hep goulenn e vefe hi o c'houlenn sikour. Da lavaret eo ar c'hoari e oa ur c'hoari er familh ha pas er c'hlas, pas Ya, er non, non, er skol. familh e oa, ya, ya, seurt traoù a zo d'am marteze un tamm diaes d'ober en ur c'hlas, met bon, war-lerc'h 'm eus ijinet e vefe ur skol hag gant, gant ar memes kudenn. Gant fez d'ur-se, Clyde, barzh da glasad o tigemer... ya, petra ya.